Tere õhtust, head vaatajad! Käes on järjekordne Rahvaadvokaadi saade. Ei räägime täna veel möödunud kohalike omavalitsuste valimistest. Arvame, et selleks peab andma natukene aega, et vaadata, kuidas asjad nii-öelda paika loksuvad. Ennatlikke järeldusi me teha ei taha. Küll on aga meil täna siin saates kaks poliitikaeksperti, Erkki Bahovski ja Ahto Lobjakas, ja me räägime Euroopast. Ja ma mõtlesin, et kuidas seda teemat sisse juhatada, siis tuli mulle meelde vana hea Jaroslav Hašek ja tema romaan, mida vähemasti ajaloolased pidid kõik minu ajal läbi olema lugenud, mida ei saanud uue aja eksamile, aga seal oli selline hüüdlause, suur aeg nõuab suuri inimesi. Mina parafraseeriksin seda nõnda, uus aeg nõuab uusi inimesi. Ütelge nüüd, kas need valimised, mis toimusid Saksamaal ja lõppesid kindla peale minekuga, see, mis moodi protsessid arenevad Prantsusmaal ja see, mis toimub Kataloonias ja mis muredega peab täna võitlema ja pead murdma ka Hispaania keskvalitsusest. Kataloonlastele kaasatundjaid on Euroopas kindlasti väga palju. Kas on tõepoolest nüüd jõudnud see aeg kätte, kus me peame hakkama Euroopa Liidu tasemel midagi muutma või veel annab meile Angela Merkel täiendava aja selleks, et ridu koondada ja plaanid paremini läbi mõelda? No ma ütleks nii, et Euroopa Liidu tasemel on ju ka muudetud. Et tegelikult kui me võtame olukorra mingi 10 aastat tagasi, siis vaadata kas või neid pädevusi, mis on Euroopa Komisjonil, siis need on kindlasti suuremad. Ma pean silmas siin majanduse rahanduskriisi ja kõike sellega kaasnevat. Küsimus on võib-olla selles, et kui palju peaks Euroopa tasemel muutma ja mida täpselt muutma, et ametliku retoorika järgi on ju Euroopa Komisjon ka algatanud mõttevahetuse selleks, et kujundada tulevikku Euroopat, aga küsimus on selles, et kui suur on siis vastuses sellele nii Euroopa Komisjoni sees kui ka liikmesriikides ja on selge, et selleks on vaja poliitilist tahet, et need muudatused sisse viia või et üldse midagi sisse viia. Sellest Euroopa tulevikust hakati rääkima võib-olla rohkem selle aastatuhande või selle sajandi alguses. Ja Lissaboni leppega läks 8 aastat enne, kui see lõpuks jõustus. Ja osa sellest jutust on ju suhteliselt viljatu. On räägitud siin igasugustest suurejoonelistest plaanidest, aga välja on kukkunud midagi muud. Ja me näeme seda tõesti ka reaktsioonides siis nagu altpoolt, et valijad valivad euroskeptilisi parteisi, katalaanid ootavad Euroopa Liidult abi. Kas see abi tuleb? See on praegu lahtine küsimus. Euroopa Liit on vähemalt midagi öelnud, aga ilmselt peaks tegema rohkem. Et need valijate inimeste ootused ja see Euroopa Liidu liikumine, need ei lange kokku. Ja minu mõelest siin ongi see põhiline probleem, et ülalpool saadakse aru, ma ütlen mingil määral sellest, et midagi peaks nagu tegema, aga ilmselt ei ole tahet minna ikkagi kaugemale. Ma esimese hooga mõtlesin, et see Hašeki tsitaat on suur aeg nõuab suuri ohvreid, aga ei olnud, oli suuri inimesi, aga see ikkagi annab mulle võimaluse ehk parafraseerida seda fantoomtsitaati. Meil on võib öelda ka mitte väga väikesed ajad praegu, aga nad nõuavad õnneks, need suured ajad nõuavad väikseid ohvreid. Ma ütleks, et ma olen optimistlik, aga see on võib-olla vale sõna, aga ma olen kaugel sellest, et olla pessimistlik. Vaevalt 2 aastat pärast seda pretsedenditud ja koletud migratsioonikriisi, mis meil oli, üle 1 miljon inimese jõudis Euroopasse, palus asüüli ja nii edasi, valiti tagasi Angela Merkel.
Saksamaast rääkides. Valiti tagasi 8% väiksema häältesaagiga, mis puudutab tema CDU-d, aga siin on tegemist hoopis teistsuguse probleemiga, kui see CDU protsendi kaotus. Meil on Saksamaal on tõsi hakanud lagunema see kaheparti süsteem. Aga jällegi, kui me vaatame, kes seda lammutavad, siis ilmselt meedia üha suurematest või ütleme, sellistest iseärasustest tulenevalt me kuuleme ainult ühte asja, see on Alternative für Deutschland, kes sai 12,6% häältest ja tõsi kolmas üleriigiline partei suuruselt, aga liberaalid vabade demokraatide seas said 10% või sinna kanti rohelised said 9, linke sai sinna samasse 9, vasaka äärmus Saksamaal on tunduvalt tugevam kui parem äärmus, kui liita kokku linke ja rohelised. Ja ma ütleksin, et see näitab väga suurt vastupanu, eesti keeles ei ole head sõna ingliskeelse, sõna resilience tõlkeks, aga see on see, mida Saksamaa on näidanud ja kogu see hirmu jutt parempoolsete ja euroskeptikute tulemisest on jäänud sisuliselt ju selliseks mängupüssi pauguks. Mingit reaalset ohtu süsteemile see AFD ei kujuta ega saagi ettenähtavast tulevikus kujutama. Sama on Prantsusmaal. Mis juhtub jällegi on see, et see traditsiooniline parteistruktuur on lagunenud, aga center reformeerus koheselt ja ma ütleksin peaaegu, et rohujuure tasandil ümber Macroni, kes võitis praktiselt kõik hääled parlamendis pärast seda, kui ta peaministriks sai, eks? Või presidendiks vabandust sai. Jällegi ma ei näe, kus on siin reaalne strukturaalne probleem, mis puudutab seda populismi või ütleme seda konkreetset äärmuslust. Rahvusrinne, Marine Le Peni liikumine on sügavas kriisis. Tõenäoliselt ei ole võimatu, et see laguneb, ei ole võimatu, et Marine Le Pen astub tagasi ja nii edasi. Ja tulles nüüd Euroopa juurde, üks asi, mis on juhtunud, on see, et Brüssel on kaotanud igasuguse märgatava rolli selle protsessi koordineerimisel, aga mis on positiivne, on see, et see ei tähenda seda, et protsess oleks kuidagi peatunud või et Euroopa oleks nüüd rööbastelt väljas. Ei, debatt käib, aga debatti peab Merkel, Macron, natukene britid oma servast, kuigi nad oma serva on ära lõiganud, eks ja edasi. Ja ma ütleksin, et Euroopa repolitiseerub ja see ei ole halb asi, aga see lihtsalt see esimesed paar kuud, esimene aasta seda paanikat olid kaugelt liiast ja ma usun, et asjad lähevad taas rööbastesse. See migratsioonikriis ei kordu enam ettenähtavast tulevikus. Tulevad muud probleemid, inimesed hakkavad jälle huppuma Euroopa piiride taga ja muid koledus hakkab juhtuma, aga sisse nad enam ei saa. Euroopa majandus on, ma ütleksin, päris heas seisukorras praegu. Suurbritannia lahkumine on tegelikult ja suurim probleem, aga see on Euroopas sisene probleem. Ja veel kord, ma ei ole optimistlik, aga ma ei näe mingit põhjust pessimismiks. Lisaks kohe veel selle Brexiti mõõtme siia juurde, et inglased või britid, sest lõpuks ikkagi on ka üsna palju sotlesi ja waleslasi, kes ka soovisid siis Ühendkuningriigi lahkumist Suurbritanniast, kaugelgi mitte muidugi sotlaste puhul enamus, et praegu on ju niisugune oht, et britid teevad meile külma arve või ja siis juba räägitakse ja spekuleeritakse sellest, et kui külm arve tuleb või me teeme, siis ei lenda enam lennukid isegi mitte mandrile ja tagasi. Muidugi ma arvan, et see käib vist rohkem nagu inglise või briti lennukite kohta. Seda üks parlamendi liige arvas, aga loomulikult oli see spekulatsioon. Kas on tõepoolest see Brexiti läbirääkimised Euroopa Liiduga praegu sellises ummikus, et ähvardab nii-öelda külm arve, et britid lähevad ja midagi ei maksa? Või on üha rohkem tõusmas ka see võimalus, et nii, nagu näeb ette Euroopa seadusandlus, kahe aasta jooksul on võimalik veel ka ümber mõelda ja üldse mitte lahkuda? No britid on võtnud ülemineku aja ju tegelikult, et see nii-öelda see ajaraamistik on natuke laiem kui see esialgne 2 aastat ja ma arvan, et kui ma räägime siin sellest külmast arvest, siis see ei ole väga tõenäoline. Siin vaieldakse nüüd tegelikult selle lõpsumma üle, et kui palju siis täpselt, et siin on nagu, et arvud on mõdugi kolossaalsed, et 60-100 miljardit eurot ja see sinna vahele siis jääb ka midagi, et ja kindlasti mingi osa nendest maksudest või nii-öelda arvetest, nende tasumata jätmine ei ole brittide enda huvides. Et ma ei usu, et nad nüüd hakkavad niimoodi endale näppu lõikama. Seal Põhja-Iirima näiteks, nad on kindlasti huvitatud sellest, et
need Euroopa regionaalfondid nagu toetaksid Põhja-Iirimaa arengut siis mõlemal pool piiri, nii Iirimaal kui Põhja-Iirimaal, et see piiri läbikäimine seal, eks ole, et see jääks nagu ikkagi nii-öelda normaalsuse piiridesse, et sinna ei tuleks mingit müüri ja nii edasi, siis see rahu on saavutatud seal väga suure hinnaga. Ja noh, sellised asju veel, et siseturul ka, et kui nad jätavad maksmata, siis nad tegelikult saavad, see bumerangi efekt on hullem, et seal on küsimus lihtsalt selles, et kui palju täpselt ja noh, et kalkulatsioon on väga keeruline teha, et seal on terve armaada igasuguseid advokaate, juriste, ametnikke, kes üritavad siis seda kokku lüüa ja noh, ma arvan, et siin käib vaidlus jah, selle mõne noh, segmendi osas, aga et noh, tervikuna külm arve, see ei tundu mulle väga tõenäoline. Jah, külm arve nüüd, kui see käis nüüd... See on loomudi utreeritud. Ma saan aru, aga kui see käis nüüd konkreetselt ka meie kohta, kes me Euroopa Liidu arvelt elame, eks? Siis ma väga ei muretseks, sest et sellistes olukordades ette nähtavalt tulevikus, nagu ka minevikus, Saksamaa avab rahakotti rauad ja midagi väga oluliselt meil siin endal tegemata ei jää, nii palju kui me neid tõukefondide rahasid saame, et peaksime saama ka järgmisel eelarve perioodil 2021 kuni 2028. Britid on kindlasti üks ratsionaalsemaid ühiskondi ja riigikorraldusi Euroopas. Nad teevad praegu juba vaikselt taustaks arvestusi või arvestavad kokku võimalike senaariumide hindu ja maksumust. Ja britid on ka, noh, ütleme niimoodi, et nad on avatud ühiskond, kus poliitiline jõud igal juhul pannakse enda tegud eest vastutama. Ja ma usun, et nii Theresa May kui ka konservatiivide Ladvik, kes kindlasti tahavad näha enda partei edasist elu, eks, või ellujäämist, on väga teadlikud sellest ja see, ma ei loeks väga palju ühesõnaga sisse uudistesse, mis tulevad välja väga pingelisest läbirääkimissituatsioonist. Seda nii Euroopa Liidu ja ülenud Euroopa Liidu ja Suurbritannia, kui ka Suurbritannia enda, siis ütleme, tooride liidrite seas, kus on sügavalt lõhed ja rääkimata sellest, et... Taktikalised niisugused pasutused. Ja seal on väga palju taktikalist tossu, mis tuleb välja, aga mis tingimata ei ütle meile midagi, vaid pigem varjestab seda ülejäänud territooriumi ja mis puudutab Põhja-Iirimaad, siis tegelikult see on midagi, mis oleks võib-olla ebaaus jätta selliseks ripatsiks nagu muu problemaatika külge, vaid pigem vastupidi, kui britid lähevad mingisugusele kõva Brexiti senaariumile, kus Euroopa Liiduga ei tule diili, siis piir Põhja-Iirima ja Iirima vahel on praktiliselt vältimatu selle piiri sulgumine ja mis siis juhtub väga suure tõenäosusega on see, et see rahu, mis saavutati kunagi, on kaotanud enda eeldused. Suurbritannia riskib praegu muu hulgas Iirima või Põhja-Iirima konflikti taas puhkemisega. Ja no see oleks midagi, mis ei oleks kellegi huvides ja kõige vähem on ta igasuguse Londonis baseeruva valitsuse huvides. Ja ma usun, et nad sellega arvestavad väga tõsiselt isegi, kui see tundub sellise marginaalse teemana. See konflikti taas puhkemise oht on reaalne. Tuletan ühte meelde varasemad vestlust ühes varasemas saates, kus sina Ahto ütlesid, et inglased on kindlasti see, või ütleme siis britid, see Euroopa rahvas, kes kõikides nendest nii-öelda euroopalikest põhiväärtustest ehk kõige kõrgemini hindavad õigusriiki. Kas see vaidlus, mis praegu käib Euroopa Liidu vahel, et ma küsiksin nõndamoodi, et see võib olla natuke ootamatu, sellepärast, et lõppude lõpuks nemad ju ise kirjutasid nendele lepingutele alla, võtsid kohustused, võib-olla, et jäi õigustest puudu. See on nüüd teine asi. Aga noh, õiguslikud aktid ju ometigi Euroopa Liidu ja Briti vahelised suhteid ju reguleerisid. Et millest siis nüüd vaidlused, et kui õigusriik on nii oluline? No raha osa, see on puhas raha. See on see poliitiline pool. Mis puudutab õigusriiki, siis... Suurbritannias on kohtusüsteem väga tugev ja osaliselt on ka see põhjus, miks ei ole see kohtusüsteemi tugevus ja ütleme osalus seadusloomes praktiliselt, eks. On põhjuseks, miks Suurbritannial ei ole kirja pandud konstitutsiooni koos õiguste ja muu sarnase loeteluga. Seda jõustatakse kohtute tasandile. See on see, mida ma mõtlesin, et see kohtuvõimu autonoomia toimib seal väga võimsalt, nagu ka Ameerika Ühendriikides. See on nende nii-öelda legaalpoliitiline mudel, juriidilispoliitiline mudel.
mida noh , ma ei ütle , et Saksamaal oleks nõrgem õigusriik , aga mida sama efekti saamiseks tuleb teha hoopis teistmoodi ja Saksamaal väga tsentraliseeritud , näiteks seal on see liidu konstitutsiooni kohus ka väga tähtsa rolliga . Ja ma ütlen , see roll , ma ei taha seda rolli alahinnata , aga see on rohkem selline top down ülevalt alla roll , kui Suurbritanniast on pigem alt üles , eks . Mis puudutab seda külma arvet ja seda raha probleemi , see on poliitiline probleem . Kohtud ei otsusta seda , millised täpselt on Suurbritannia kohustused Euroopa Liidu ees järgnevatel aastatel . Suurbritannia probleem on ju selles , et kui nad arvasid või näisid arvavad , et kui 2019 nad lihtsalt sulgevad ukse , siis sellega on kõik arved nii-öelda tühistatud edasised , eks , aga loomulikult Euroopa Liidu vaatepunktist on ju investeeritud igasugustesse eelarvekavadesse , mis nad eesti keeles võiksidki olla , mis ületavad selle 2019 aasta lävendi ja milles on arvestatud Suurbritannia osalusega , on tehtud nii-öelda kalkulatsioone juba mahutusi ja nii edasi ja brittidelt siis tahetakse selle raha kinnimaksmist , aga nagu osutas Erki , see on läbirääkimiste objekt , sellepärast et on asju , mida Euroopa Liit tahab ka Suurbritannialt ja kõigel on lõppkokkuvõttes mingi väärtus ja need lõpuks need asjad mõõdetakse omavahel nii-öelda välja ja tehakse selline suur rehnung ära ja see 90 või mis iganes biljonit või miljardit , mis sinna sisse jääb , see on üks osa suuremast diilist . Räägime nüüd sellest veel natukene sellest Saksamaa rollist . Ajakirjas Foreign Policy kui Economist nüüd ja varem on ikka jälle räägitud sellest , et Saksamaa on olnud noh , nii-öelda see riik , kes on dikteerinud suurel määral niisugust majanduspoliitikat Euroopa Liidus ja kuivõrd on tegemist väga suure riigiga , väga eduka riigiga , mis siin salata , siis on see praeguseni nõndamoodi toiminud , aga see ei pruugi enam tulevikus jätkuda . Kas Emmanuel Macron tõepoolest oma viimastel aegadel välja käidud seisukohtadega ja neid ta vähemasti osaliselt tutvustas ka siin Eestis veel , kui oli küberasjade niisugune mitteametlik kohtumine . Kas Emmanuel Macron ja Angela Merkel võiksid nüüd moodustada sellise tandemi , et lisaks sellele Saksa rollile , mida ta vaieldamatult on mänginud Euroopa Liidus , tuleb nüüd seda toestama ja võib-olla mingil hetkel ka võib-olla üritab liidrikoht ära või üle võtta , mitte ära võtta , vaid üle võtta Prantsusmaa ? No ma arvan , et kui me võtame selle poliitilise mandaadi , siis Macronil on tugevam mandaat kui Merkelil , et tõepoolest Merkel ju sai valimistel vähem hääli kui eelmisel korral ja Macron tuli väga võimsalt , et noh , selles mõttes on Macronil parem platvorm , aga ma arvan , et see Saksamaa probleem on struktuurne . Et siin on mitu tahku , et esiteks on muidugi see , et Saksamaa võib-olla alles nüüd noh , ma ei oska seda täpselt aastat nimetada , aga ikkagi saab kasutada oma täit potentsiaali , et tegemist on ju nüüd ühinenud Saksamaaga ja ta on paratamatult Euroopa Liidu suurim liikmesriik . Ja noh , mingis mõttes , no väga laias mõttes ma ei taha siin tuua nüüd täpseid võrdlusi , aga ikkagi , et Saksamaa ikkagi meenutab seda Saksamaad , mis oli enne esimest maailmasõda , et ta on lihtsalt liiga suur , ta ei mahu Euroopasse ära ja seetõttu on oluline jah , et oleks Euroopa Liiduga seotud , noh , seda probleemi taipas juba Helmut Kohl siis , kui Saksamaa ühines uuesti 90. aastal , aga noh , nüüd on see probleem ennast nagu kõvasti manifesteerinud . Ja noh , teine asi on muidugi see , millest me ka rääkisime , on Brexit , et Ühendkuningriigi lahkumine Euroopa Liidust tähendab seda , et Saksamaale nii-öelda põhimõtteliselt selliseks vastukaaluks jääbki Prantsusmaa  ja ega seal muud võimalust väga ei ole . Loota jääb tõesti sellele , et see Euroopa integratsioon on jõudnud nii kaugele , et Saksamaa on Euroopa struktuuridega nii palju seotud , et ta ei saa teha soolot . noh , Saksamaa ei saa enam võib-olla sellist poliitikat ajada , mis enne esimest maailmasõda , aga probleem on ikkagi selles , et Saksamaal on juhtroll ja kui me võtame siin sellised noh , ajaloolised mälestused ja valusad kogemused , siis pikka aega ju räägiti majandus- ja rahanduskriisis sellest , et noh , et Saksamaa peaks võtma endale mingi juhtrolli , et Saksamaa peaks hakkama tegutsema ja nüüd siis , kui Saksamaa hakkas tegutsema , siis tuli ka vastureaktsioon , et tulidki kohe ujusid need ajaloolised hirmud ju välja , et enne
enne Prantsuse presidendi valimisi Marine Le Pen andis intervjuu ajakirjale Foreign Affairs, kus ta meenutas seda, et Saksamaa domineerib nii palju, et noh, probleem on olemas, aga ma arvan, et Macron ja Merkel on siiski noh, sellised mõistlikud liidrid ja on ajaloost õppinud ja suudavad seda nii-öelda Saksa-Prantsuse telge Euroopas nagu õigetele rööbastele juhtida. Saksamaa ei ole enam ammu impeerium, tal ei ole kolooniaid, jutte ei käi mingist globaalsest võidujooksust kolooniaid järele, tal ei ole territoriaalsed pretensioone naabritele ja see no, Saksamaa suurus ja see, et ta ei mahu Euroopas ära, see on selline rohkem selline ajakirjanduslik klišee, ma arvan. Ei ole Euroopa likumat, Euroopa liidule pühendunumat liikmesriiki, suurte riiki tulgas kindlasti, kui seda on Saksamaa. Kui te panete tähele, siis kogu see Alternative für Deutschlandki see äärmuse tõus paremalt. Sellest tõusus puudus igasugune sõnum, nagu ta oli Prantsusmaal olemas, et Saksamaa võiks tõmmuda välja Euroopa Liidust. Sellist poliitikat ajavad parteid Saksamaal ette näha praktiliselt ei ole. Ma ei tea, mis on isegi Die Linke vaevalt, et vasakus servast tahaks Euroopast tingimata lahkuda. Küsimus on puht majanduslik. Tegelikult küsimus on kahe poolega loomulikult. Saksamaa on vastu tahet hegemooniks tõusmas või tõusnud Euroopa Liidus. Meie endised sõbrad Poolaski, välisminister Sikorski omal ajal ütles, et ta ei usu enda suud, kui ta kuuleb ennast ütlemas, et ta tahab Saksamaalt näha aktiivsemat rolli välispoliitikas, Euroopa Liidu välispoliitika suunamises. Küsimus on ju selles sisuliselt meie vaatepunktist eriti või väiksemate riikide vaatepunktist eriti, et Saksamaa oleks nii tore ja nii meile sobib hegemoon, et me tahaksime, et ta teeks rohkem seda asja, mida ta tänapäeval teeb. Muidugi võib-olla Eesti on Poolas selles osas erinev, et meil on Venemaaga konfliktilaadne situatsioon, et näiteks Nord Stream meid täiesti pimestab muu suhtes, aga Saksamaa ei saa nii-öelda jalga valesti astuda ka meie päris huvide seisukohast tänapäeval ja noh, mingid ohtud ennast ei kujuta. Vastupidi, kui ta jääb kaugele, kui ta jääb passiivseks, mitte kaugele, passiivseks, siis on see asi meie jaoks ohtlik. Aga tulles tagasi Prantsusmaa ja Saksamaa suhte juurde, siis noh, see jääb ikka selliseks, nagu kunagi need esimesed jalgratad, eks üks ratas on väga suur ja teine ratas on noh, imepisikene seal taga. Ega ta väga selles mõttes ei muutu, et mitte Macron ei ole see, kes hakkab Saksamaa tasakaalustama, kuigi see retoorilisel tasandil võib mõndi välja näha, vaid Macron on see, kellel on vaja Merkeli toetust, et ta ei kaotaks järgmisi valimisi või et järgmistel valimistel ei nihkuks asi jälle kusagile paremasse äärmusse. Tal on vaja Saksamaalt raha. Saksamaa on tugev tänu sellele, et ta majandus on võimas, eks ta on ajalooliselt kinni maksnud Euroopa Liidus enam vähem kõik, mida seni on tahtnud prantslased. See oli kunagi ütlemine, et prantslased ütlesid, mida teha ja sakslased maksid. See on nüüd muutumas, aga Saksamaa sisuliselt hoiab püsti praegu Macroni ja kogu seda, ütleme, eurosõbralikku sentrit ka teistes riikides tänu enda heldele kulutamisvalmidusele. Aga jah, et Saksamaa suurusest ma ei kardaks pigem vastupidi. Ma olen sellega nõus, et Macron saab toetuda Saksamaale ja eks Macron ole sellega ka arvestanud. Aga siin ongi see probleem, et noh, põhjus, miks Saksamaa majandusel läheb hästi, ongi just see, et selle sajandi algul läbi viidud tööjõureformid, mis muutsid, eks ole, seda tööjõuturgu, muutsid siis tööandja ja töövõtja suhet ja seda kõike peab Macron ka tegema. No ja noh, see ongi see probleem, et see on Prantsusmaal on seda palju keerulisem teha kui Saksamaal ja noh, me näemegi praegu ka, eks olta ametiühingud on juba tänavatel ja Macron tahab teha neid reforme, aga see ei õnnestu. Aga see ei ole ka nii lineaarne, et võiksime nagu arvata nüüd, et me ootame deregulatsiooni Prantsusmaal, mis teatud mõttes on õige, aga kui me räägime Saksamaa reformides 2000 alguses, kes nad läbi viis, Gerhard Schröder oli siis kantsler, reformide üks olulisem aspekte oli see, et toonases majanduskriisis Saksa riik sekkus väga võimsalt avaldades survet erasektorile, et nad ei laseks inimesi lahti, vaid riik kulutas selleks, et need inimesed, et suured firmad hoiaksid inimesi kas või poole kohaga tööl ja nii pea kui see kriis möödus, ei olnud vaja hakata uuesti seda tsüklit alustama nullist, ehk need inimesi palkama juurde ja nii edasi. See oli väga tark tegu, ehk siis Saksamaa sai kohe minna täisooga edasi, inimesed olid olemas. Aga mida ma üritan öelda on see, et siin ei olnud tegemist mingisuguse thatcheristliku reformiga, vaid vastupidi, siin on tegemist viisiga, kuidas riik väga targalt sekkus majandustsüklisse niimoodi, et kõik sellest kasu said. Ja Prantsusmaalt oodatakse ka enam-vähem midagi sarnast, mitte meie mõistes nagu, noh, ma ei tea, et siin
kaotad töö, kaks nädalat on võimalik kulutada, siis lähed pankrotti, eks? Et päris nii see ei käi. Kui oluliseks te hindate praegu seda Kataloonia iseseisvumise protsessi või vähemasti seda protsessi, mis on alanud praegu ja mis peaks loodetavasti viima mingisugust uute kokkulepeteni Hispaania keskvalitsusega, sest see oleks ju rahulik tee. Meil on selles osas nii ka positiivne kogemus olemas, aga olen ka nõus, et neid kahte protsessi, meie taasiseseisvumist ja Kataloonia iseseisvumist ilmselt on ebaõiglane võrrelda, nad on erinevad. Kas see, mis toimub täna Kataloonias, kas see võiks olla niisugune uus niisugune dünamiit, mis hakkaks uuesti kääritama neid ideid sellest, et aitab meil sellest kolhoosikorrast küll, mida me teinekord ka siin Eestis oleme kuulnud Euroopa Liidu kohta üteldavat? No, keeruline öelda sellepärast, et me ei tea, milline on veel see Kataloonia protsessi lõptulemus. Et nagu kaks momenti, et mis minu arvates vääriksid välja toomist, on see, et tõesti, et kui tänamatu töö on ennustamine või poliitiliste protsesside jälgimine, et siin olid igasugused ennustused, et mis võiks Euroopas olla nagu esiplaanil ja mille pärast me peaksime muretsema. Siin olid, eks ole, Hollandi, Prantsuse, Saksamaa valimised, siis olid Venemaa sõjavõppused, sapad ja need asjad, millest me räägime. Kataloonist ei rääkinud nüüd selle aasta alguses ikka mitte keegi. No võibolla mõni kuskil nurgas oli ütles. Oli mõni delegatsioon, kes siit Eestis läks. Oli jäis ja fikseeriti, et oli referendum, aga möödunud aastal vist. Ikka varem. Aga sellest tuleks selline üle-euroopaline kriis. Seda ikkagi ei oodatud. Ja nüüd on see kriis siis käes. No kas ta nüüd on üle-euroopaline? No ta ikka mingil määral on, et kogu see protsess ju mõjutab Euroopat ja ka Euroopa Liidu imagot. Minu mõelest on siin see, et ka teadlikult ikkagi ignoreeriti neid probleeme. Ilmselt siis Madrid saatis Brüsselisse kogu aeg signaale, et see läheb üle, et see on Hispaania sise asi, et me saame sellega hakkama ja nii edasi, aga tuleb siis välja, et ikka väga ei saadud. Ja teine on see, et kui me räägime siin sellest kolhoosikorrast ja nii edasi ja siin on mingisugused paralleelid ka meie taasiseseisvamisega või ma peaksin ütlema, et need tulevad automaatselt ju. Automaatselt tulevad, jah. Ja on ka loomulikult erinevusi, loomulikult. Aga siin on ikkagi see, et katalaanid ju ikkagi näevad enda elu ette ka Euroopa Liidus. Kui me võtame siin need meie euroskeptikud, siis nende arvates peaksime me Euroopa Liidust välja astuma või vähemalt siis saama nende arvates paremad tingimused suhetes Brüsseliga ja nii edasi, siis katalaanid soovivad jätkata Euroopa Liidus, et see paha meel on suunatud nendel ikkagi Madridi vastu ja tegelikult see Euroopa Liidu, see on Euroopa Liidu võimalus, et vahendustegevusega ikkagi need asjad korda saaks ja sest kui lihtsalt öelda, et Madrid peab hakkama saama, siis kui puhkeb selline kriis, me rääksime siin ennast Põhja-Iiri rahust, siis kui nüüd ette kujutada, et kriisikolle tekib veel Kataloonias, siis tervikuna Euroopa Liidu arengule see ei ole ju väga hea. Trump vist ei oleks väga hea lepitaja, tuli mulle meelde. Trump on öelnud, et Hispaania võib olema ühtne. Et Clinton vist aitas seda Põhja-Iirimaa probleemi seal vahendada, aga ma mõtlesin just, et kui Trump tuleks Hispaanias Kataloonia probleem lahendama, siis võiks päris lõbus olla. See on põhimõtteline vahen, et kõik need võrdused on tulevad paratamatult. Kohatud selle sõna otseses mõttes, et see koht ei ole sama. Põhja-Iirimaal oli tegemist kahe erineva riigi suhetega sisuliselt ja sinna vahendajad vahele panna ei ole eriti keeruline. Kaks riiki, kolmas neutraalne inimene või neutraalne instants. Niimoodi see asi rahvusvahelise õiguses ideaalselt käibki. Hispaania probleem on see, Hispaania on riik, ta on suveräänne ja kujutagem nüüd ette, et Eestil tekib mingi probleem mingisuguse osaga. Mulle meeldib alati mõelda Saaremaast. Juba keskajast pärit eri režiim, mis lõppes alles 19. saandi alguses. Erkile meeldiks ja ma ei tea, kus Muhu aga on. Muhu oli ordus ja Saare lääne piiskopkond oli jälle oma. Seal veel probleeme. Saaremaa oli selgelt erinevustega õiguskorras ja ka ütleme selles
feudaalses derivatsioonis või tuletuskäigus võrreldes ülejäänud Eestiga, eks ta oli, ta ka vallutati viimasena, sai hoopis teistsuguse nii-öelda alistumisleppe või mis iganes, vasallileppe ja edasi. Et võrdus meiega oleks Saarema, eks nüüd oletame, et Eestil on siis probleem Saarema, aga Saarema taab eralduda ja nüüd hakkavad ülejäänud Euroopa riigid hakkavad siis võtma seisukohti, pooled on Saarema poolt, pooled on Tallinna poolt, eks. Nii peaga see asi juhtub Euroopa Liidus, siis päevapealt lõpeb kogu koostöö. Kõik muu kukub kokku, nagu seda poleks kunagi olnud. No mitte päris, ütleme, nädala pealt. Sest et see, ühesõnaga, riigisuveräänsus, meile, ma kardan, meile jääb vale mulje Euroopa Liidust, et kui riigid on nii palju enda õigusi andnud nii-öelda ühiskasutus, ühiskäitusse, et siis, et kuidagi suveräänsus on sellest vähenenud. Ei ole. Iga riik võib välja tõmmata stepsli päeva pealt, kui ta tahab ja Suurbritannia, kui tal on see vabadus üldse mitte läbi rääkida ja öelda, et minge te kõik ja ärge rohkem tulge meile midagi ütlema ja siis muidugi maksma ise kinni selle, mis iganes juhtub tema majandusega nii edasi. Aga ühesõnaga riiklik suveräänsus on Euroopa Liidu toimimise, noh, kuidas öelda nüüd, see arteri veri, eks. Niipea kui selle kallale minnakse, siis ei ole sellest liidust mitte midagi järgi ja ma, no, ma ei saa seda nagu piisavalt tugevalt rõhutatud, et jutke Hispaania suveräänsusest, kus ei ole ruumi välisel jõul, sest niipea kui sinna tekib, siis on legitimiseeritud Kataloonia kui sulgudes mitte Hispaania osa. Ja nii peagi Hispaania seda lubab, siis tekibki see olukord, kus ülejäänud riigid hakkavad vaatama, keda toetada, ülejäänud riigid hakkavad vaatama, mis enda sees hakkab juhtuma, miks Hispaania pole siiamaani tunnustanud Kosovot. Osaliselt sellepärast, et ta teab, et tal on separatistlik probleem enda sees ja sellised asjad, mis lähevad suveräänsuse nii-öelda allikate juurde, ma tsiteerin siin Rein Müllersoni, kes ütles seda küll suurte riikide kohta, aga ta tsiteerib Atchisoni, kes oli pärast teist maailmasõda tuntud ühendriikide diplomaat ja riigisekretär. Atchison ütles Kuuba raketikriisi ajal, et see, mis juhtus ja see, kuidas see asi lahendati, oli ühendriikide suveräänsuse allikale nii lähedal, et mingisuguse rahvusvahelise õigusregulatsioonist ei olnud võimalik rääkida. Tähendab, sellistel hetkel rahvusvaheline õiguski lõpetab tegutsemise või toimimise ja Hispaania, ma arvan, me saame aru sõnadest põhiseadusliku korra kaitse. Litsenseerib praktiselt kõik. No üks selge osundus tegelikult juba naaberriigist Prantsusmaalt ju tuli. Prantsusmaa asepeaminister ütles, et Prantsusmaa ei tunnusta kunagi Katalooniat. Katalooni on regioon, mille üks osa asub Prantsusmaal. Asub Prantsusmaal, et nad ei tunnusta seda kunagi ja vastavalt siis Euroopa Liidu lepingutele ja ka NATO lepingutele, kui üks osapool on sellele vastu, siis automaatselt on ka liidud vastu. Aga samal ajal muidugi emotsionaalne probleem ju jääb. Ei, no see ei ole ainult emotsionaalne. No, selles mõttes, et ma saan sellest suveräänsusest aru ja loomulikult, aga kui me nüüd kirjutame alla sellele, et riigid on nagu absoluutselt suveräänsed, siis see tähendab ka seda, et me kirjutame alla või noh, et me ajame siin reaalpoliitikat, me kirjutame alla siis ikkagi ka sellele võimalusele, et igasugused keskvõimud saavad teha siis oma inimestega, mis nad tahavad ja kirjutame alla ka genotsiidi võimalusele, väikerahvaste lämmatamisele ja nii edasi. Et noh, reaalne on ohtinud ka see, et Kataloonias hakkavad inimesed surema ja seal võib ikkagi asi minna veresauna. No, et, aga ei, ma ei mõelnud, mida ma üritasin öelda, et need vale muljetajaks on see, et see nii-öelda suveräänsus absolutiseerimine tuleb refleksina automaatselt riikides, mida ähvardab lagunemine, mida ähvardab põhiseadusega korra kollaps. Seda ma tahtsin öelda. Hispaanial ei ole praktikas muud varianti Madridil täna ma kardan, kui minna no, kas või verise lõpuni teatud mõttes, sest et niipea, kui ta hakkab läbi rääkima, siis ta on kohe alguses ette kaotanud tänases rahvusvahelises kliimas. Kataloonia niipea hakkavad läbirääkimised ja katalaanid ei loobu sellest iseseisvuse nõudest. Kataloonia mingil hetkel läheb ära Hispaaniast. Hispaania tänased juhid ei saa endale seda lubada ja ma ennustan lihtsalt, et nad lähevad kõige karmimasse moodi, nii-öelda hard mitte exit. See on näha tänapäeval. Ühesõnaga, see on näha tänasest Madridist. Aga mida ma öelda on see, et see on praktiline probleem. Ja ma oletan, et praegu käivad kulisside taga läbirääkimised katalaanidega, võtame Kataloonia juhtidega ja seal tuleb mingisugune federaalne lahendus lõpuks. Selleks tuleb aega anda, aga igasugune sekkumine seda lahendust ainult lükkab edasi. Mida ma tahtsin veel öelda on see, et meil oli siin välisminister Mikseril kuulus selline probleem Kataloonia sündmuste kommenteerimisel. No, teda süüdistati, et oli kuiv ja ilmetu. Ja ta ei mõistnud hukka vägivald, aga siin on tegelikult lahendus. Loomulikult riikides on riike, kus tekiks genotsiidi oht, kui tõesti rahvusvaheline üldsus või kuidas iganes seda sõnastada
ei sekkuks, eks? Nii-öelda tõmbaks ennast eemale ja ütleks tehke, mis tahate. Euroopa Liidus selline võimalus on minimaalne puhtalt ka sellepärast, et meil on kaks legitiimsusharu. Siin üks on rahvusriik ja sama suveräänsus ja see defineerib ära selle, mida Hispaania teeb ja saab teha. Teine on Euroopa Liidu õigusakti, mis annavad kodanikele põhiõigused. Ja mina oleksin Mikserina öelnud, Hispaania on territoriaalselt terviklik toetama suveräänsust, aga Euroopa Liidu kodanike põhiõigusi vägivalla teel rikkumine, nende õiguste vägivalla teel rikkumine ei ole ka aksepteeritav. Neid piirkondi, kas on nüüd nii palju, kui vahepeal siin püüti osutada Euroopas, kes kõik ka unistavad oma riiklusest või vähemasti suuremast autonoomiast, on siiski natuke rohkem kui ainult Kataloonia. No siin oleneb jah sellest, kuidas me neid mõisteid tõlgendame. Just. Ja siin on ju räägitud sellest, et ka võimalusest, et noh, et katalaanid võib-olla seda iseseisust nii tõsiselt ei mõelnud, et nad tahavad rohkem lihtsalt endale õigusi saada ja ei ole rahul selle majandusliku küljega, et see iseseisus kui niisugune, et noh, et see nende jaoks ei olegi nii palju iseseisus, kui noh, kui jälle meile oli, et ja noh, me olime ka muidugi keerulisemas ja rõhutumas olukorras kui katalaanid, et seda ei saa ka ära unustada. No, Nõukogude Liidu kongress ise tunnistas, et dokumentid, mille alusel meid liideti, on denonseeritud nende allakirjutamisest alates. No see oli vähemasti üks argument. No just nimelt. No ja ma arvan, et nende teiste piirkondadega on samamoodi, et paljud saavad või võivad iseseisusest aru saada teistmoodi kui meie. Ja teistmoodi ka, kui Euroopa Liit sellest aru saab ja see ongi põhiline. Aga ma tulen korra tagasi selle Euroopa Liidu probleemi juurde. Mm-hmm. Et, no, minu mõelest on ikkagi oluline see, et ka Euroopa Liidu kuvand, et no, kui ma nüüd jälle ütleme, et, no, et vaadake, et tehke, mis tahate ja et see on siseasi. Ma saan sellest aru ja ma saan aru ka Hispaania põhiseadusest, et noh, loomulikult ei tohiks me käituda nagu saakalid siin, et kes hakkaksid Hispaania riiki tükeldama, et seda kindlasti mitte. Aga kuvand on Euroopa Liidul olnud ju see ja Euroopa Liit on seda pidevalt rõhutanud, et Euroopa Liit on aidanud ära hoida sõda Euroopas. See ja, oli esimene eesmärk, no, mis täpselt loodi. Aga kui nüüd puhkeb Hispaanias kodusõda, siis noh, kuidas selle kuvandiga on? See on tõsi. Aga niipea, kui Euroopa Liidus lahkub riik sellise konflikti ajal, siis Euroopa Liit on ju definitsiooni kohaselt failinud. Kui Hispaania peaks ennast välja tõmama Euroopa Liidus peale seda, kui Euroopa Liit üritab sekkuda Kataloonia protsessi, Euroopa Liit on ju siis no, ühesõnaga, Euroopa kaotanud... Liidul ei ole häid valikuid praegu. Ma tahan öelda, aga siis ta oleks definitsiooni kohaselt kaotanud igasuguse mõju selle üle, mida Hispaania teeb. Eks Euroopa Liidu moodus operandi on rääkida. Ma arvan, et praegu räägitakse väga sosinal, ikkagi räägitakse. Ma ei kahtle, et ka Brüsselis jah. Räägitakse, aga niipea kui see muutub avalikuks, on see kohe solvang Hispaania mundrile, eks? Ja sellest tuleb ka aru saada. Teiseks, unustame ära, et Hispaania on viimaste aastate või selle majanduskriisiga väga nõrgestatud riik. Seal oli valitsuskriis, mis kestis aastaid. Nad pidasid valimiste järel, enamust ei tulnud. Hispaania keskvõim on nõrgestatud, ka sellest tuleb aru saada. Nad tunevad ennast haavatuna. Rajoy on napilt peaminister, eks? Väga napilt, äärevalt oleks tulnud uued valimised ja nii edasi. Aga ma tahtsin tulla korraks. Eestis on probleem ka osaliselt meie sõnavara ja võib-olla meie maailma pilt kogu selle asja mõtestamisel. See rahvuse ja enesemääramise sõnad meil tulevad väga kergelt välja, aga Kataloonia on regioon. Seal elab katalaane meie mõistes, kes on väga suures osas kakskeelsed. Ehk siis räägivad hispaania keelt ja katalaani keelt. Seal elab ka hispaanlasi. Ja mitte katalaane ja nii edasi, kes on samuti selle regiooni õigustatud subjektid. Lõppkokkuvõttes on tegemist õigusriigiga. Kõik, kes on seal registreeritud, saavad hääletada ja otsustada ka selles riigi saatus või selle piirkonna saatus üle. Meil nagu tundub olevat selline instinkt arvata, et ainult katalaanid otsustavad, mis Kataloonias juhtub. Ei ole niimoodi. Kataloonia seaduslikud elanikud, kes ei ole katalaanid, on sama võrra subjektid selles otsuses. Ja noh, nii ma vaatan, eks, võtame Iirima näiteks. Meil on tegemist inimestega, kes räägivad sama keelt, aga on eri usku. Ja noh, jutt siin ühest rahvusest on mõtetusest, et see usuline probleem või see kogukondlik ajalooliselt usuline konflikt on tegelikult see, mis määrab. Eks? Või võtame teistpidi, no, ma ei tea, juudid näiteks. Kas juudid on rahvus? Kui üks räägib jidiši keelt ja ne räägib heebre keelt. Eks ja nii edasi. Meil on väga lihtsustatud vaade nendele. Meil on selline herderi lähenemine rahvusele, jah. Aga korra veel, et tagasi tulles siia Kataloonia juurde, et noh, ma arvan, et katalaanid said ka sellise äraspidi signaali ikkagi siis, kui vahepeal, kui Brexiti järgselt ju Hispaania valitsus ju ütles, et nemad tahavad Brexiti kõnelustel sekkuda ka Gibraltari staatusse. Mm-hmm.
et ma arvan , et see ei olnud nüüd tagantjärele tark , olles nad väga tark tegu Hispaania valitsuse poolt . aga see signaal tegelikult tuli varem , see oli Šotimaa iseseisvusreferendumi eel . Hispaania ütles väga avalikult , et mitte mingit Šotimaa taasliitumist Euroopa Liiduga ei tule , kui nad peaksid otsustama poolt . See oli see hetk , kus nad juba andsid märku , et see on väga tundlik teema . Te mõlemad olite justkui sama meelt ja ega ongi vist ju raske midagi muud tunnistada kui seda , et ei olegi väga häid valikuid , on noh kehvad ja veelgi kehvemad valikud . Nüüd mina viiksin selle hoopis kõrgemale ja üldisemale tasemele , aga võib-olla Euroopa Liidul oleks vaja teha mingisuguseid ideoloogilisi muudatusi . ja see mõte tuli mul , noh , olen sellele mõelnud ka varem , aga jällegi oli see rahvusvahelises ajakirjas loetud artikkel , kus räägiti George Sorosist ja tema rollist , ütleme siis pärast sotsialismi leeri kokkuvarisemist Ida- ja Kesk-Euroopas ja kuidas see tema tähendus , tema fondide roll oli alguses väga-väga positiivne ja nüüd on see kuidagi keeranud kõik vastupidiseks . Rumeenias kavatsetakse viia läbi mingisugune referendum seoses Sorosi ja tema fondidega . Noh , asi , mille peale 20-25 aastat tagasi ei oleks ealeski noh , osanud uneski tulla . Ja tegelikult see , mida Sorosile kõige rohkem nagu pahaks pannakse , ei ole mitte see raha , mida ta on noh , kas metseenina või ka niisuguse targa inimesena investeerinud nendesse piirkondadesse , vaid tema sekkumist poliitikasse , sest ta on jutlustanud seda noh , niisugust liberaalset vabaturumajandust ja noh , need riigid , kes täna kuidagi tunnevad , et see nendele enam ei sobi , kus need rahvuslikud ja noh , natsionalistlikud või separatistlikud meeleolud on pead tõstmas , sellepärast et kõigil inimestel ei ole läinud hästi , et vahed on suurenenud ja rebenenud . Ilmselt on hakanud ennekõike seisma just nimelt selle George Sorosi organisatsioonide selle sõnumi vastu , selle poliitika vastu , mitte selle raha vastu . Võib-olla oleks meil vaja nüüd uut George Sorosit , kes tooks , muidugi kolmandat teed ei ole keegi välja mõelnud . Tony Blair tegi tõsiseid katseid oma think tankidega see konstruktsioon üles ehitada . See tegelikult ei õnnestunud , aga võib-olla aeg on edasi läinud . kuidas teile tundub ? Noh , ajaloos ikkagi mängivad rolli suured isiksused ja me ei saa sellest üle ega ümber , et Henry Kissinger on tegelikult minu meelest teinud õige tähelepaneku viimases raamatus Maailmakord Euroopa Liidu kohta ja see on see , et Euroopa Liit loodab liiga palju sellistele administratiivsetele muudatustele , et noh , et arvab , et noh , et kõik nagu administratiivselt liigub nagu suurema lõimumise ja paremuse poole , aga ajaloos teevad ikkagi selliseid olulisi läbimurdeid isiksused . ja me ei saa sellest mööda , et noh , mingid asjad ei juhtu iseenesest . on vaja ikkagi reaalset poliitikat ja poliitilist tahet , et ei saa ainult administratiivselt edasi . ja noh , kui sa küsid , et kas on vaja uut Sorost , noh , ma ei tea nüüd kummalt poolt rindejalt siis võtta , aga ma arvan , et on vaja jah , et ongi vaja mingisugust ajaloolist isikut , kes siis annaks sellisele tõuke Euroopa edasisele arengule . ma ei usu , et Soros oleks selles kontekstis vaadeldud . see on mõiste . aga rääkides Euroopa Liidust , no ta oli oluline nagu Ida-Euroopas , mitte Ida- ja Kesk-Euroopas siiski ka jah . ja meil ei ole mõtet , ma arvan , teha üldistusi , mis puudutaksid Saksamaad ja Prantsusmaad täna Soros'e nimega . see on keeruline , aga ma tahtsin , sest ma jäin mõtlema selle Euroopa Liidu probleemi peale ja Nietzsche'l on see väga põhimõtteline eristus seisva nii-öelda tõe , traditsioonilise seisva tõe ja siis selle tegeliku elu ja kaose liikumise vahel ja ta ütleb , et see liikumine on just tegelikult see , mis on päriselt ja see seisev tõde , institutsioonid ja nii edasi on näiline . On jah , näiline selles mõttes , et nad võib sealt ära unustada , midagi ei juhtu , lihtsalt elu läheb nagu elusamaks sellest . ja noh , Euroopa Liidu konteksti ülekantuna , siis meil on seesama pinge siin , institutsioonid üritavad
kuidagi noh, seisma panna või ütleme nagu jääs kuidagi skulpteerida asju, mis on tegelikult nagu vesi väga dünaamilised, eks. Aga Euroopa Liit ilma selle dünaamikat pole mitte midagi. Institutsioonid ilma selle, et nende taustal käiks see sama läbirääkimine ja kontaktid riikide vahel on väärt nada, nagu ütleksid hispaanlased, mitte midagi. Mm. Aga loomulikult tuleb leida tasakaal, ehk siis kõik see, mis seal taustaks toimub dünaamiliselt ja Euroopa Liitu tegelikult käigus hoiab ja seda usaldust tegelikult loob ja tegelikult rahvad ja riike üksse selle lähendab, et see vaikselt niimoodi kiht kihiaval siis ka tõlgenduks institutsioonidesse. Ja loomulikult on siin pinged aegalt institutsioonid siis putkavad liiga kaugele ette, nagu juhtus siin Barrosoga, eks, ja aegalt siis tuuakse nad tagasi ja Juncker on väga hea riikide teener olnud. Aga ma ei näe nagu põhimõttelist probleemi Euroopa Liidus seni, kuni see sama liikumine seal Brüsseli ümber ja pealinnade vahel Saksamaa juhtimisel funktsioneerib. Seni ei ole meil probleemi. Erki. Ja no täiesti nõus, et no, institutsioonid ju sai loodud sellepärast, kui me räägime Euroopa Liidu institutsioonidest, et no, oli see valus kogemus sõdade vahelisest ajast, kus ei olnud nagu mingisugust keskset institutsiooni, kes oleks tasakaalustanud seda kaost, mis siis tekis suure depressiooniga. No, siis saade aru, et, no, et peaks looma midagi, et no, kui no, rahvusriigi tasemel midagi ära kukub, kokku variseb, et siis oleks olemas mingisugune institutsioon, kes siis suudaks üle võtta ja kes suudaks mingisugust stabiilsust säilitada. Et no, selles mõttes see institutsioonide loogika on olemas. Siin on vaidlen totaalselt vastu. Schumann, kes on selle asja nagu põhiline arhitekt, tema korduvalt väljendatud selline motiiv on, et just mingid plaane teha ei tohi. Tuleb viia kokku ja lasta vaikselt institutsionaliseeruda sellel, mis siis kokku viidud kõnelustel toimub. Oluline on kõnelused, oluline on rääkimine. Ei, no, seda küll, jah. Dialoog. Aga ja institutsiooni... no, ei tohi lasta tekkida kaosel. Ja aga mingi institutsiooni ei võta üle rahvusriigi. Põhimõtteliselt, mida ma olen suga nõus, selle asja, see kõik taandub sõja ohule. Mm. Ja kui Saksamaa ja Prantsusmaa on ühendatud institutsioonidesse, kust on väga keeruline ennast lahutada, siis sõja oht taandub, eks, aga selle taustaks ikkagi on saa mõte, et midagi, mingit suurt plaanida ei teinud ja ütles, et see on viga seda teha, sest et siis muutuks see asjaks siis eneseks institutsioon ja hakkaks takistama seda reaalset protsessi, mille ainukene sügav mõte, ainukene ja kõige sügav mõte on usalduse tekitamine poliitiliste kultuuride vahel. No, sõjaoht on üks ja teine oli muidugi see, et ei tekiks samasugust olukorda, kus natsid saaksid võimule. Et see vaesumine ja meeleheide mingis riigis ei oleks nii suur, et need institutsioonid siis suudaksid sekkuda ja seda tõesti siis läbi rahvusvahelise koostöö. No ja üks niisugune mõõde on ju käega katsutav, mida me näeme võib-olla ka siin kodumases poliitikas rõhutatavad näiteks EKRE poolt. See on ikkagi see, et Euroopa Liit on eliidi projekt. See võõrandumine, see võib-olla tuleks siis alustada selles. Ma muidugi ei arva, et sünniks midagi ja muutuks midagi üle, kui pannakse kokku agiitbrigaadid ja hakatakse sõitma mõõda Euroopa riike ja nendele ette mängima, mis juhtuks siis, kui Euroopa Liit lakaks olemast, mis see tähendaks näiteks konkreetsetele liikmesriikidele. Aga noh, selge on see, et see on see, millele saab praegu üsna palju rajada. Et see on eliidi projekt, nendele on hea elada niisuguses Euroopas, nemad lendavad siia sinna tänna kolmandasse kohta. Meie siin vaesed peame noh, kõike seda taluma, mis on vaestel osaks saanud. See ei ole ainult Eestis kuuldud retoorika. Mis on võõrandumise vastand sõna, ma ei kujuta ette? See on hea sõna. Omaks tunnistamine, omaks olemine. Mis on omaks või kes on omaks suur lähtru senioorile, kui ma nüüd jäksin selle koha nimega? Suur lähtru, jah. Et no, mis on siis see alternatiiv, eks kui me Euroopast oleme võõrandunud, siis mis me asemele saame? No mingisuguse kodukootud absurdi vabandust, eks. No see õnneks ka, kui me vaatame neid protsente, siis kas või enne kohalike valimisi siin oli näha, EKRE üle riigi ei võta rohkem kui 7%, eks. No võib-olla 8. Et see Eestis jällegi ei ole tegemist elulise probleemiga, ta saab palju rohkem eetri aega, kui see asi väärt on. Oled sa Erki sellega nõus? Ja no, ma ütlen lihtsalt seda, et ajalooliselt oligi mõeldud eliidi projektina, et oligi mõeldud selle, et ülevalt poolt hakkame integratsiooniga pihta ja no, tegelikult siis ütleme poliitilisel tasem või alt poolt siis ei õnnestunud alguses, no, kui me meenutame seda
kaitseühendust, millest me oleme siin saates ka rääkinud, et Prantsuse parlament lükkas selle Euroopa kaitseühenduse plaani tagasi, noh, siis oligi mõte, et noh, me niimoodi ei saa, et me peame hakkama siis ülevalt poolt vaikselt pihta. Et, aga noh, ma olen nõus sellega, et noh, et Euroopa Liit hõlmab praeguseks juba nii palju elualasid, et noh, nii elitaarselt ei saa jätkata, aga noh, see on loomulik, et igas ühiskonnas on alati eliit. See on alati niimoodi. Aga see probleem ei ole mitte niimoodi elitaarsuses, kuivõrd selles bürokraatlikus näilises külmas masinavärgis. Ta ei ole niimoodi, ta on kaugel, mitte tingimata kõrgel, vaid ta on kaugel. Minu arvates on Euroopa Liidu probleem, kui teda sõnastada siin tavakodanikuna. Aga ütleme nõnda, et Euroopa Liit püsib. Ma arvan, et tema tervis on parem kui isegi veel mõned kuud tagasi. Ja meil ei ole põhjust nii palju muretseda sellega, kas ta hakkab nüüd lagunema. Aga ma arvan, et me tuleme veel siia laua ümber kokku, et arutada seda, mida on juba hästi tehtud ja mida võib veel paremini teha. Nii et aitäh, härrased, selle huvitava analüüsi eest ja kohtumiseni, head vaatajad.